Qeqertarsuarmi nipilersornermik, erinarsornermik isiginnaartitsinermillu sungiusartoqarpoq. Tassanilu 15-ilereersimasunit qummut peqataasoqarsinnaalluni. Sunngiffimmi pisortaq Simigaq Heilmann oqaloqatigaara. Ukiuni kingullerni erinarsornikkut isiginnaartitsinikkut nipilersornikkullu annerusumik sunngiffimmi sammisassaqarnikuunngilaq, taava maanilu illoqarfimmi piginnaanilippassuarnik peqareerluta. Taava piginnaanillu taakkua pikkorissut naapinnikuuakka. Taavalu pilersaarusiorluta qanoq ilusilimmik aaqqissuussissanerluta. Siunertarivarput taakkua erinarsorneq, isiginnaartitsineq nipilersornerlu sungiusariarlutik naggataarnersiorlutik takutitsissasut. Taakkua ilinniartitsisut iluminni isumaqatigiittussaapput qanoq ittumik ilusilimmik takutitsinnik ingerlatissanerlugu. Taava tassa innuttaasut aamma taamaalillugit peqataatikkusuppagut erinarsorneq, isiginnaartitsineq, nipilersornerlu, arlaatigut soorlu unnussiuaarnikkut, misigalugu erinarsorneq, isiginnaartitsineq, nipilersornerlu. Ilinniartitsisuarniarnersoq qanoq ippa? Ajunngitsorujussuuvoq, tassa oqareernittut, illoqarfitsinni nipilersornikkut, erinarsornikkut, isiginnaartitsinikkullu pisoorsuugatta. Taava saaffissaaleqinanngilaq, taavalu aamma suleqatigiit taakkua ilinniartitsisussat aamma akisussaaffimmik tiguserusullutik, piumallutik, ingerlatitseqqeerusuttut, assut aamma taanna nuannerpoq. Ajunngillat, pikkorittorujuupput, misilittagaqareeriaramillu ilinniartikkuminarlutik pikkoripput. Ilinniartitakka ilikkariartupallattorujuupput. Aallaqqaammut qeratalaaraluarlutik kisianni tassami ajornartorsiuleraangat soorlu siunnersulaarlugit. Taava alloriaqqittarput. Taava taassuma kingorna imminersimaalaartarpakka. Taava nammineq eqaarsaarterujuulaarlugit taava soorlu ikioqqugaangata imaluunniit naluleraangata ikioqqittarpakka. Qanoq ippa peqataanerit? Peqataanera nuannarisorujuara, aamma ilinniarfigilereerpara aappassaa peqataanermi. Soorunami nipilersorneq toqqarsimaviuk? Meeraalluali nipilersorneq soqutigisarigakku. Taava nuannaralugu apisimaalaarsinnaasarlungalu. Taava inuunerma ilagivaa. Qanoq ippa peqataanerit? Nuanneq. Soorunami nuanneq. Soorunami nipilersorneq toqqarsimaviuk? Soqutigiuaannarnikuuakku kisianni aallutissanagu nuannerunartittuaannaavillugulu. Taava aamma ernera trommileritoorujussuugami taava taanna. Aamma ilinniartilaarnissaanut tunngavissaqalaarniarlunga periarfissaq tiguara. Ullumikkut pingasunngornermi Ilulissat ilisarnaatigilluagaat Iluliarsuit maani takuneqarsinnaasut takornariarpagut, ullumikkut Sermermiuniippugut. Uani tunutsinni Iluliarsuit takusinnaasagut tassa Kalaallit Nunaata Sermersuaninngaanniit iingarlutik maani Sermermiut avatinnguani ingerlaartarput. Maani nunarsuup avannaatungaani Sermersuaq iingartartoq Iluliarsuarnik aniaffigineqarnerpaasarpoq. Takornarianillu angallassisartup Lars Noahsenip Wall of Greenlandimeersup takornariartillunga aallarniutigivaa Ilulissat Kangia nuna eqqissisimatitaasoq takutillugu. Aana killeqarfik, UNESCO killeqarfia. 2004-mi aasakkut Ilulissat Kangia UNESCO-p nunarsuatsinni kingornussatut allattorsimaffianut ilanngunneqarpoq. Taamatut allattorsimaffimmut ilanngussisarnerup siunertaraa nunarsuatsinni kulturikkut pinngortitamilu kingornussassatta aserorterneqannginnissaat, taamaaliornikkut kinguaariit tulliuttut nunarsuatta nunatai kulturikkut eqqaassutai immikkuullarissut nuannaarutiginniassammassuk. Ilulissat Kangiata immikkuullarissusianut peqqutaapput Sermeq Kujalliup iigartartua iluliarpassuarnik pilersitsisarmat, taavalu kangerluup paavani iluliaqarfeqarluni. Eriagisassaagami iseraangata tassunga allanngueqqusaanngilagut, tigusaqqusaanngilagut, aamma illulioqqusaanngilaq, taava piffiit ilaanni nunakkut pisoqqusaanngilagut. Pisuttuartarfiit aallartiffianni nivinngaavinni pisuttuarfigineqarsinnaasut nalunaaqutserneqarneri takuneqarsinnaapput. Kangialu pinngortitami peqassusiata ukiuni tuusintilikkaani eqqaa inoqartissinnaasimavaa inuuffik sakkortusinnaagaluartoq. Maani Sermermiuni una tummeqqat malittariaqassuugut, tummaqqusaanngilaq avataanut una, eriagisassaavoq. Taanna pissuteqarpoq maani inoqarnikuugami ukiut 4000 matuma siorna. Tassani siulliullutik Saqqaq kulturimik taaneqartut maani eqqaarsimapput. Taamanikkut sila kiannerulaarsimavoq taamaammat qamuteqarsimanngillat, kisianni qimmeqarsimapput taakkua qimmit atortarsimassagaluarsimaat pigisanut angallassisutut aamma. Taava Saqqap tammareernerani tulliullutik takkussimapput toorsit, toorsikulturi. Taakkua taamanikkut sila nillernerusimavoq. Taava qamuteqarsimapput taakku kisianni qimmeqaratik. Taakkua piniarnerusarsimavaat, puisit sikukkut pisullutik taakku piarisarsimavaat. Taava aamma toorsit tammarmata kingusinnerusukkut takkupput Thule kulturi taakku siuleraagut. Taakkua suna tamaat pigisimavaat, qimmit, taavalu qamutit, qajat umiallu. Taava sila qanoq ikkaluaraangalluunniit taakkua pitsaanerusumik uumasinnaasimapput. Taamaammat suli ullumikkumut ingerlavugut. Tamaani nunamut assakkaanni nassaarineqarsinnaapput taakkua inuit atortorisimasaat, imaluunniit nerisarisimasaat, kanunngaraanni sissamut iingarujussuaqarpoq. Tassani assaallakkaanni takuneqarsinnaapput aamma taakkua. Nerisakui, atortukui. Kisianni soorunami attoqqusaanngillat eriagisaagami. Anoraa nuigatsigu issingaarmat oqorsaqqagaluarlunga qiuillunga isikkivissuali nuillugu kusanarnera nalissaqanngilaq. Iigartartoq nakkartarfia 65 kilometerimi ungasissuseqarpoq. Taava taqqamanngaanniit maanga tungaanut ingerlaarujoortarput. Itissusaa 1000 meteri missaaniippoq. Kisianni maanga pigaangami 250 meteriinnaavoq. Taava taanna tassani ikkarlittarput. Aasakkut ulikkaarnerusarpoq, ukiukkut qerrussimasarami tassani aniititsivallarneq ajorpoq. Aasakkut nalinginnaasumik ullormut 20 meterimik siumukartarpoq. Taava aniititsinerpaaffimmini 40 meterimik aniititsisarluni. Qangalu kalaallit nerisassanik pissamiileraangamik utoqqaanerusut imminnut toquttarsimapput ilaquttatik nerisassaqartikkumallugit. Tamaanilu aamma Sermermiuni taamaaliortarsimapput. Una taasarpaat Nakkaavik. Qanga kalaallit suutaarukkaangamik, nerisassaarukkaangamik, tassuuna ilaannikkut passittarsimapput, soorlumi utoqqaanerusut, meeqqatik eqqarsaatigalugit imaluunniit nukarlersartik eqqarsaatigalugit taakku uumaniassammata, ilaannikkut tassa sugguuna passittarsimapput. Asasakka tamassi uummamik pisumik Tiliumut tikilluaritsi. Innarluutillit illersuisortaavat Christina Johnsen atorfittaami allaffeqarfissaani ataasinngormat Sisimiuni ammaavoq. Nunatsinnilu innarluutilinnit sullissineq pisuunnguallappoq. Qilanaarutigisorujussuuara iluamik aallartinnissara. Allaffeqarfik taaguuserneqarpoq Tilioq. Ammarnissaatalu piareersarnera Christinap ulapputigisimavaa innarluuteqalersimasoq Elisa kajumissutsiminit suleqataasoq ikiortigalugu. Ikioqatigiittorujussuuniarluta sulivugut. Tassa neriuppugut atorfinitsinneqarsinnaasoq iluamik Elisa. Tilioq nutaarluinnaavoq aatsaallu aallarnisaleruttorluni. Suliassagut annertunerusumik tusagaqarfigigumaarpasi. Pissanganartorujussuarnik eqqarsaateqarpugut. Kisianni massakkut inissippugut, allaffeqalerpugut. Isumaginninnermi naalakkersuisup Sara Olsvigip qularutiginnginnerarpaa Tilioq innarluutilinnik sullissinermi malunnaateqarlualerumaartoq. Uangalu upperilluinnarpara inuit pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit tamanna alloriarnerussasoq annertooq. Nalunngilarput nunani tamalaani inuit pisinnaatitaaffii eqquutsinniarneri qanoq artornartigisinnaanersoq, qanoq pisussaaffiliitiginersoq naalakkersuisunut, kommuninut, sullissisunut, inuiaqatigiinnullu tamarmut. Innarluutillit atugaannut tunngasunik erseqqinnerusumik saqqumisoqarnerulernissaa inuiaqatigiittut pisariaqartittassagipput Sara Olsvigip qularinnginnerarpaa. Ilaatigut atorfissaqartittarparput oqartoqassasoq una iliuuserisarsi imaluunniit pissutsit ukua qivialaarsigit immaqa allatut iliortariaqarpugut ingammik pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit eqquutsitsinerusumik malinninnerusumillu suleriaaseqassagutta. Taannaavorlu soorunami Tiliup suliassaa. Inuit innarluutillit aamma illersuisuata suliassaa. Pilluarta Kalaallit Nunaanni taamatut illersuisoqarfimmik ammaagatta illersuisortaarattalu. Qujanaq. Tappiitsut Isigiarsuttullu Peqatigiiffiat 2013-imi pilersinneqarnermi kingorna innarluutilinnut tunngasunik oqalliseqataallunilu suleqataasimavoq. Illersuisoqalerneralu nuannaarutigaat. Neriuuteqartorujussuuvugut taamatut allaffeqalernissinnut aammalu ikani pissassarfeqalerneranut neriulluta innarluutilinnut tamanut nunatsinni iluaqusersuutaajumaartoq annertuumik. Aluu tamassi. Tilioq. Inuit ineriartornermikkut akornutillit peqatigiiffiat Inooqat nuannaaqataavoq innarluutilinnut sullissineq malunnaatilimmik siuariaateqalermat. Pisariaqassusia siulittaasup Benny Kokholmip assersuuteqarfigigamiuk qanittumi pisimasoq oqaluttuaritsiarpaa. Arnaq innarluuteqartoq kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq eqqartuussivimmi suliarineqarmat illersuisoqartinneqaranilu nakkutilliisoqartinneqarsimanngitsoq. At dette retsmøde i det hele taget blev gennemført, siger vist ret meget om de nuværende tilstande. Eqqartuussivimmi suliap takutippaa pissutsit massakkut atuuttut. Innuttaaqatigummi taakku eqqartuussivimmi illersorneqarnerat killeqaqaaq. Tarnimikkut sanngiinnerusunut suliat taamaattut amerlasuunut naleqquttuunngimmata. Hvoraf mange ofte psykisk ikke er tidsaldersvarende. Qeqqata borgmesteriata maluginiarsimavaa meeqqat siusinnerusukkut illersuisoqalermata meeqqanut tunngasut sammineqarnerulersimasut. Aamma naatsorsuutigaarput innarluutillit taamatut illersuisoqalernermikkut ersarinnerulissasut illersorneqarnerat, taamaallutik aamma politikkikkut innarluutilinnut tunngasut suliat eqeersimaarfigineqalernerulernissaat soorlu meeqqat assigalugit naatsorsuutigaarput. Maannamut ukiut 14-issaanni tappiitsutut inuuneqalersimasup innarluutillit allat peqatigalugit tusaaneqarnissanik ilungersuutigisarsimavaa. Qujanartumik manna anguneqarsimavoq siunertarisarsimasara nunatsinni innarluutillit ersarinnerusumik ikiorneqarlutillu tusaaneqartarnissaat ukiuni aggersuni. Qujanartumik massakkut pisoqarpoq siunissami qaamasumik innarluutilinnguanullu maani nunami periarfissaq pitsak qaamasoq pinngormat nuannaarpunga. 1979-imili Rebekka nunaqarfimmiulluni innarluuteqalersimavoq. Nunaqarfimmilu innarluuteqartuuneq imaannaanngitsuummat innarluutilinnut atugassarititaasut pitsanngoriartulernissaannik neriulersinneqarpoq. Akimmiffissarpassuit imaannaanngitsut aqqusaarneqarsinnaasarput. Taamaattumik massakkut periarfissarissaalernerput qaamasumillu isigisaqalernerput assorujorujorujussuaq attortinnarlunilu qiimmaallannarpoq. Nunatsinni atukkanut naleqqussakkamik pikkorissarneq, suliffigissaaneq, suleqatinut kiinnertariaaseq allarpassuillu pillugit Maniitsumi Nanoq Akademimi piginnittoq Poul Lyberth suleqatigalugu Qeqqata Kommuniani inulerisut ilaat pikkorissaleruttaput. Pikkorissaaneq ilaqutariinnermut immikkoortaqarfik peqatigalugu ilusilersornikuuarput qanoq ipaqassanersoq. Taava taakkua ingerlatsinerat immikkoortortanik tallimanik agguagaavoq. Pikkorissaqataasut ilaannut apeqqutigaarput pikkorissarnerup imaa sunniutissalullu naatsorsuutigisaat suunersut. Immikkoortortamik naleqartitat taanna qulequtsiunnikuuarput. Immikkoortortamik ineriartortitsineq. Taanna pilernikuuvoq innarluutilinnut immikkoortortaq annertugami. Ilai allaffissuarmiipput, ilai najugaqatigiiffinni sulipput, ilai tarnimikkut innarluutillit ornittagaanni sulipput, ilai nammineq angerlarsimaffillinni sulipput, ilai meeqqani sulipput. Taamaammat siammasissorujussuuvoq innarluutilinnik sullissineq, ataatsimoorfiunngilaq siammasaqalutilli. Taava taanna pillugu naleqartitaliornikuuvugut. Aallarniutigivarput suliffeqarfiup taassuma naleqartitai aallaavigalugit. Ima ineriartortitsineq ingerlatissagipput. Aamma taanna ingerlapparput. Ulluinnarni najugaqatigiiffimmi Mikimi holdlederitut sulivunga. Inuit arfinillit aqutarivakka sulineranni. Arlaanni suliffimmi pisoqassagaluarpat ila soraartitsisariaqalissagaluarutta imaluunniit mianersoqquisariaqalissagaluarutta inatsisit suut maleruassanerlutigit ilinniarpagut taavalu aqutsinermi qanoq pissuseqarnissaq, qanoq naalagaassutsip ila atornerlunnagu atornissaanik pikkorissarneqarpugut. Sulisup kinaluunniit aqutsisuugunik sulisuugunik nalunngittariaqaraa, apeqqusernagu sunaana akisussaaffigalugu, sunaana suliarissallugu. Ima apersuinngikkaluarluni nukittorsarlugu inuk taanna pineqartoq, pikkorissartoq pineqartoq. Taanna siunertaralugu aallartipparput. Ataqatigiinneq, tavigiinneq immaqa ilaa. Taakku sumiiffiit tamarmik immikkut aqutsisoqarput. Aqutsisut taakku pisinnaatitaaffitik suunersut ersarissumik ilisimalissavaat, suullu sakkussarinerlugit aamma erseqqissumik atorsinnaanngussavaat. Ulluinnarni sulineq oqinnerunissaa taamaalilluni. Oqarsinnaavunga aallartereerpakka moduli siullermili ila ileqquliutiinnarsimasut taakkua allanngortinnissaannut siunnersorneqaraat pikkorissartinneqarlutalu. Suliffimmi ileqquliutiinnarsimasat, suliffimmiittariaqanngitsut peernissaannut, sullitat aallaavigalugit sulinissatsinnut aporfiusinnaasut akornutaasinnaasullu peernissaannut pikkorissartinneqarpugut aamma. Tassa suliffigissaaneq sammingaatsialerparsi. Ja, tassa sullitanut aammalumi sulisunut ajunnginnerpaamik, oqinnerpaamillu sulisitsinissaq, sullissinissarlu pikkorissaatigaarput. Pingaarnerpaavoq uagut pisariaqartitagut, ilikkarusutagut sammissallugit. Ja. Pissutsimik naleqqussarlugu uagut aqutseriaaserput ingerlattariaqarparput. Uagut takujuartarparput nunani allaninngaanniit, imaluunniit kulturini allaninngaanniit aqutseriaaseq qanoq kinguneqartarnersoq. Aamma iluanngikkaangat takusarparput allanngortariaqarpoq. Aamma taamatut iliorpugut maani. Aamma aqutseriaatsit atuuttussat. Ima ujartorniartarpagut, aqutseriaatsit qiviartarpagut, nunani allaninngaanniit silarsuarneq, aqutseriaatsit qanoq ittuunersut. qiviartarpagut, atorsinnaasagut atortarpagut, atorsinnaanngissagut igittarpagut. Sisamanngormat ualilluartoq Qaqortumi Campus Kujallermi Arctic Guidetut ilinniarnerminnik alliartortarnikut. Ja, Magaannguaq Ottosen. Saqqarmiussaat kiisami tikissimammata persuarsiortumik saqqarmiunik tuniorarneqarmata najuuppugut. Det er altså ikke nemt, skulle jeg hilse at sige. Yes. Ja. Aja Davarak Wahl. Taanna saqqarmioq sumut atorsinnaava? Saqqarmeq taanna takussutissaavugut tassa kalaallit sapinngitsut ilinniarsimasut guidetut takussutissaat. Tassa uani ilinniartitaanermi Arctic Guide, Adventure Guideillu ilinnialissagaanni piumasaqaat taava kalaallisut qallunaatut pisinnaanissaat. Taava aamma kalaallisut pisinnaanerit peqqussutaanerit pissutaavoq paasissutissat Kalaallit Nunaanniittut pissarsiariniassagamikku. Taava inuit allat soorlu guidit avataaninngaanniit tikisitat ilisimasinnaanngisaanik aamma peqarniassagamik. Tassa saqqarmeq aamma tassannga ilaavoq. Kunuk Høegh Olsen. Kunuk Høegh Olsen Arctic Guidetut ilinniakkaminik naammassinikuuvoq. Eqqarsaatersortaqaanga takornarialerinerup tungaatigut. Suna periarfissaava? Ilaanni sininnaveertartukuluuvunga eqqarsartagaarama. Kisianni atorluarusupparaama. Atorluarusunnaqaaq. Hanne Lund Arctic Guidetut ilinniakkaminik naammassinikuuvoq, sulili ilinniakkaminik atorluaalinnginnini ima eqqaavaa. Ataaseq marloriaraq immaqa aasamut Great Greenlandimi angallassinikuuvunga, illoqarfiami iluani angallassitallannikuuvunga ataaseq marloriaasaana. Takorluukkanni taama persuarsiortigissamaanngikkaluarama. Taava tassa. Ajunngilaq. Aamma aatsaat qanittumi paasigakku iluamik uanga. Paasinnginnakku qanoq pilersaarusiorsimanersoq. Ornigutiinnarlunga taava. Frostbite in my cheeks and fingers swollen from lack of heat. I guess I really wasn't cut out for this. But I'm very glad we started. And it makes me sad we have to part. Tassami sulinii assut kusanarpoq aamma pisariaqarluinnartutut isikkeqarpoq. Tassami pingaarluinnartuuvoq nunatsinni nunarsuup sinneranut nallersiineqarsinnaanngitsumi takornarissanik sullisisartut tutut ilinniarsimagaanni aamma takuneqarsinnaasumik ilisarnaamik peqarnissaq. Taamatummi ilisimasassat ilinniakkami pineqartumi sammisartakkat nunarsuarmi qulaani taasattut nunarsuup sinneranut nallersuunneqarsinnaanngitsumut tunngasut sukumiisumik pitsaalluinnartumillu ilinniartitsissutigineqartartut allagartamik ilisarnaamillu takussutissamik pigisaqarnikkut ilinniakkamik ilinniarsimasuusunit takutinneqarsinnaasutut pigisariaqarnerat pingaarluinnartuummat. Hanne Lundip siunissami takornarianut angallassinerulernissani takorloornerpaa. Imaassinnaavoq peqqutaasoq ima tassami qanoq ingerlassanersoq. Tassami periarfissaalluarsinnaaqaaq aamma angalarusukkaanni ingammik. Kisianni uku naammassereerama pilersaarutikkut allanngoqattaarnikuunermut iluamik misilittagaqarfigerpianngitsoorpara ajoraluartumik. Taava imaassinnaavoq Ukiuni tulliuttuni ateriataariga angalallunga immaqaluunniit arlaatigut aterluarnerulaarlugu.